O'r diwedd, croeso bawb i sesiwn cyntaf o'r cwrs Sgiliau Hanfodol Digidol. Enw fi di Emma, dwi newydd sylwi dwi heb ddeitha chi hynna eto, enw fi di Emma, a fi fydd eich hyfforddwr chi heddiw ag am yr 5 wythnos nesaf ar gyfer bob sesiwn. Ag heddiw ar gyfer wythnos 1, mi fyddwn ni yn trafod yr cwrs, so fyddwn ni'n rhoi bach o gyflwyniad idych chi o'r cwrs, a hefyd cyflwyniad iddyn ni yng nghymunedau Digidol Cymru, idych chi gael dod i adnabod ni a'r gwaith da ni'n i'w wneud. So gobeithio fydd o'n flasfeydd da idych chi o beth sydd i ddod o'r cwrs hefyd. So, i gychwyn efo, dwi eisiau gofyn wrthych chi fydda, pwy ydych chi, pam ydych chi'n dod yma? So, dwi am fynd rownd yr stafell ddigidol, dwi'n ei alw fo, a jyst gofyn wrthych chi am gyflwyno'ch hunain, beth ydych enw chi, lle ydych chi'n dod o, ac wrach beth ydych chi'n hoffi, wel, beth ydych chi'n hoffi ddysgu o'r cwrs yma. So, dwi am fynd rownd fatha dibynnu ar pa ordordio ar yn sgrin i, so dwi am fynd i Aled yn gyntaf, os dyna'n iawn. Helo, pnawn da bawb. Dwi'n gweithio i Cymdeithas Eisteddfodau Cymru fel swyddog datblygu. A wrth gwrs wedi bod yn trafod efo ti a gyda Deian yn ymateb gan nifer o aelodau a chyfeillion swyddogau yn dweud bod nhw'n poeni falle bod eu sgiliau digidol nhw ddim byth ddyled y fod am sawl reswm yn dweud y gwir. Ac felly pan fath y cyfle mae i chi cynnal y cwrs yma, ni'n meddwl bod yn gyfle i rhaid i ni fedru cynnig y beth gan o pnawn fan hyn. O leia, dwi'n mynd ateb gofidiau mewn meysydd eraill ar y gwbl, ond os ydy'n help i drefnu ambell gyfarfod, neu bod yn bach yn fwy hyddysg yn defnyddio e-byst neu beth bynnag, felly dyna pam dwi'n yma, a dweud y gwir. Briliant, a dwi'n gobeithio erbyn diwedd y cwrs fydd pawb hefo lot fwy o hyder yn defnyddio'r pethau digidol, a hefyd yn gwybod fatha lle i fynd os dyn nhw angen fatha datrys problem neu angen prynu wbeth ar-lein a sut i fod yn fwy, gas gynnau'r saying yma, ond tech savvy dwi'n licio galw fo, so ni'n gobeithio bod chi gyd yn mynd i fod just bach fwy hyderus yn defnyddio pethau. Ond croeso Aled, diolch iddo chi am ymuno, a dwi'n gobeithio fyddai'n helpu pawb i ar gyfer y rheswm yna, basically. Nesa, gyda ni Margaret. Helo, Margaret, dwi o Trefelglwys i Trefelglwys. Dwi'n ysgrifennydd Eisteddfod Trefelglwys. Jyst eisiau gwybod sut y ffordd ymlaen, really. Briliant. Croeso iddo chi, a gobeithio fydd o'n andros o fendithiol iddo chi. Da ni o hyd yn deud hefyd fel hyfforddwyr, dydy digidol a yr we, dydy o'm yn mynd i neill. So mae waith iddyn ni wario'r amser rwan i ddod i adnabod o, ac i jyst gwella'n sgiliau. A wedyn mae o jyst yn mynd i fod yn neud yn bywydau ni'n haws hefyd. Felly croeso a gobeithio fydd o yn fendithiol iawn iddo chi, Margaret. Nesa, mae gynnon ni Rhys. Iawn, wel, pan da, enw i di Rhys Jones, a dwi'n byw yn Llanbedr Steffan, ond fyddwch chi'n gwybod o ddiwrth yn acen i mod i ddim o'r ardal yma, fe o Fangor Gwynedd yn Enedigol. Wedyn, gyllid ydw i ar yn awedigaeth, ond erbyn hyn wedi newid gyrfa ac yn gweithio swydd rhan amser i Eglwys Presbyteraidd Cymru yn swyddog datblygu Coleg Trebeca yn yr Aberhonddu, a hefyd cydlynydd hyfforddiant dros Canolbarth a De Cymru. Wedyn, o ran y cwrs yma, clywed am y cwrs yma drwy Gymdeithas Eisteddfodau Cymru, oherwydd mod i'n gadeirydd Eisteddfod Rhys Thomas James Pantyfedwen Llambed, ac wedyn wrth gwrs, bob steddfod arall, bob sioe, bob peth arall sy'n mynd ymlaen yn ystod y 9 mis dwytha yma, da ni wedi gorfod bod yn gwbl ddibynnol ar bethau rhithiol. Ac mi nathon ni dros 2 flynedd dwytha, pan fasa'r steddfod wedi cael ei cynnal chydig bach o wybodaeth a chydig bach o hwyl fel cwis ac atgofion am yr Eisteddfod yn cyfryngau cymdeithasol ni, a yn lwcus iawn yn yr Eisteddfod bod gennym ni sawl aelod sydd yn dda iawn ar y cyfryngau cymdeithasol. Ond wrth gwrs, mae yna deimlad bod ni gyd angen trio gwybod mwy a mwy am hwn, oherwydd dwi'n meddwl bod hwn yn pontio 2 byd rhwng y byd oedd gennym ni cyn Covid a'r byd da ni rwan yn mynd efo ar ôl Covid. So mwyaf o bobl sy'n deall sut mae bosib defnyddio yr llwyfannau digidol i hyrwyddo pa bynnag gymdeithas yn o Eisteddfod, capal, gwleidyddol, diwylliannol,
bob peth. Mwyaf maen nhw'n gwybod sut i ddefnyddio fo gora'n byd o, a mwyaf hyderus fyddan nhw wedyn. A beth sy'n dda hefyd, wedyn maen nhw hefyd gobeithio'n gallu rhannu allan yn eu cymunedau efo bobl eraill. Ella maen nhw'n nabod a sydd ella ddim mor hyderus. So, mewn ffordd rhedru, ynde. So, dwi yma mewn ffordd, nid jyst ar Eisteddfod Llambed, ond hefyd gobeithio gallu helpu bobl eraill yn y gymuned yma yn ardal Llambed i ddeall yn well sydd wedi ddefnyddio cyfannau digidol. Briliant, o, mae hynna'n wych a croeso iddo chi. Mae hynna'n wych. Da ni yn gobeithio, bwriad yr cwrs yma ydy ddim yn unig i'ch sgilio chi yn digidol, ond hefyd i roed eich sgiliau iddo chi allu dysgu eraill hefyd. Achos da ni fel cymdeithas, dyna sut da ni'n dysgu wrth dysgu yn gilydd. So mae o'n wych fel chi yn barod yn edrych ar pwy da chi yn mynd i fod yn sgilio drwy'r cwrs yma, so mae hynna'n wych i gychwyn hefo hefyd. Ond croeso, a da chi'n swnio'n hynod o brysur hefyd. Dwi'n gwybod lle ydych chi'n cael yr amser yn y dydd. Gynnych chi lot fwy o bethau mynd mlaen as gyda fi, felly kudos ydych chi am hynna. Ond croeso a gobeithio fydd yr cwrs yn un da idych chi hefyd. Mae gynnon ni Megan, ond dwi'n meddwl fod hi'n yr ystafell. So wrach nawn ni ddod nôl at Megan. Ond nesaf mae gynnon ni Mair hefyd. Pnawn da. Mair Davies ydw i. Dwi'n byw yn Montrynach a dwi'n ysgrifennydd i Eisteddfod Gadeiriol Cwm Ystwyth. Eisteddfod sydd wedi ail ddechrau ers rhyw 5 mlynedd yn ôl. Dwi wedi ymddeol ac felly o'n i'n teimlo bydde'r cwrs yma lot o help i fi, achos dwi'n ysgrifennydd Eisteddfod fel wedys, wedyn dwi'n aelod o Ferched y Wawr ac aelod o wahanol gymdeithasau, a dwi'n siŵr byddai'n dysgu rhywbeth ac yn gallu rhannu y gwybodaeth hynny gydag eraill mewn wahanol gymdeithasau. Gret. Croeso iddo chi Mair, ac da ni wedi gwneud yr sesiwn yma, yr cwrs yma, hefo Merched y Wawr gynharach y flwyddyn yma, a ges i lot o adborth da gan aelodau o Merched y Wawr, so gobeithio, gobeithio fyddwch chi'n gallu cytuno, gobeithio croesi bysedd erbyn ddiwedd y sesiwn, yr cwrs hyd yn oed. Ond croeso iddo chi, a dwi wir yn gobeithio fydd yr cwrs yma yn bendithiol iddo chi. Ella weld fod Megan dal ddim nôl, nawn ni ddod nôl ati wedyn, ond croeso bawb, diolch yn fawr iawn iddo chi am gyflwyno eich hunain. Fel o'n i dweud, enw fi di Emma, dwi'n dod o bentre bach o'r enw Bylchau yng Ngogledd Cymru. Fel o'n i dweud, ganol nunlle braidd, mae o hyd yn wyntog yma. Dwi wedi bod yn hyfforddwr ers just dros flwyddyn rwan, felly o'n i yn ganol yr pandemig pan wnes i gychwyn, ond dwi wedi dysgu, yn yr flwyddyn dwytha, dwi wedi dysgu gymaint. O'n i ddim yn adnabod o blaen, felly dwi'n gobeithio i rhannu'r gwybodaeth yna hefo chi yn ystod yr 6 sesiwn nesaf. Iawn, so dwi jyst eisiau siarad yn gyntaf dan yr prosiect dwi'n gweithio ar gyfer. So dwi'n gweithio ar gyfer prosiect o'r enw Cymunedau Digidol Cymru, ac da ni'n gweithio ledled Cymru, ac yn bwriad ni ydy i wneud bobl Cymru i fod yn fwy hyderus ar-lein ac yn drwy defnyddio pethau digidol. Ac hefo'r bwriad i'w gwneud nhw i wneud nhw'n fwy hyderus, ond hefyd i wella'u iechyd a'i lleisiant nhw oherwydd hyn. Oherwydd dwi'n meddwl fod lot o bobl yn dallt fod ar-lein yn gallu gwella eich lleisiant chi cyn gymaint y mae o. A yn enwedig, dwi'n meddwl, ers y pandemig, mae lot o bobl wedi sylwi faint mor angenrheidiol mae wedi gorfod bod iddyn ni fod ar-lein, ac iddyn ni allu defnyddio yr we, iddyn ni gael gwneud rhywbeth mor syml a siarad hefo eraill. Wbeth o'n i wedi'n cymryd yn ganiataol 2 flynedd yn ôl. Felly, mae'r pandemig, os wbeth, mae o wedi pwysleisio faint mor bwysig ydy o i fod yn digidol dyddiau yma. A sut da ni'n neud hyn? Mae gynnon ni lwythi o webinarau a cyrsiau fel hyn heddiw. Mae gynnon ni restr llawn o wahanol gyrsiau da ni'n gallu wneud a webinarau. A hefyd mae gynnon ni ymgynghorion drwy ledled Gymru sydd yn gallu rhoi cymorth cymorth unigol neu cymorth
busnes neu yn y tymor hir, be bynnag sydd yn y siwtio chi, mae gynnon ni rhyw fath o gymorth iddo chi. Hefyd dros y pandemig, mi ydyn ni wedi bod yn rhoi fatha tabledi allan, dim fatha pils, ond tabledi dyfeisiau fatha symudol. Dwi o hyd yn gorfod gwneud siŵr bod fi'n deud hynny'n iawn. Da ni wedi bod yn rhoi fatha tabledi allan i fatha cartrefi gofal ac i unigolion sydd angen fatha bod, angen cysylltu ar-lein fwyaf. So, da ni wedi bod yn brysur yn wneud lot o bethau yn ystod y pandemig yma. Ond ia, os da chi eisiau gwybod mwy amdano ni, mae croeso chi gysylltu â fi. Mi fydd hefo chi, fe gennych chi yn e-bost i erbyn diwedd y dydd. Felly, unrhyw gwestiynau os gennych chi, diolch bwys os diolch amdano ni, neu amdano cwrs, be bynnag. Dwi'n meddwl nes i yr e-bost i chi bore ma, so mae gennych chi e-bost fi'n barod, ond os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, jyst gadwch mi wybod, a dwi'n mwy na hapus i helpu. So, i gychwyn efo, dwi am sôn am cynhwysiant digidol. Oherwydd dyna be da ni yn i'w hyrwyddo. Yn Saesneg, digital inclusion dio. Ac mae yna bwyslais, fel o'n i dweud, wedi bod ar gynhwysiant digidol ers gychwyn y pandemig yn enwedig. Dwi'n meddwl ar y funud, mae wbeth fel 10% o boblogaeth Cymru heb ddefnyddio'r we ers dros 3 mis. Ac dwi eisiau iddo chi feddwl am hynna rwan a meddwl beth ydych chi wedi wneud yng nghanol yr cyfnod clo heb ddefnyddio'r we o gwbl. Dwi'n yn gwybod am chi, ond sa wedi bod yn andros o anodd iddo fi i beidio cael siarad efo teulu, beidio cael siarad efo ffrindiau, ac mae o yn torri'n nghalon i efo yna cyn gymaint o bobl yng Nghymru wedi methu allan ar gael gwneud hynny yn ystod y pandemig. Fod 10% o'r boblogaeth, diolch yn swnio fel lot, ond mae o tua rhyfaint a boblogaeth Caerdydd. So mae hwnna jyst yn rhoi persbectif iddo chi ar faint o bobl da ni angen i'w helpu i wneud yn siŵr fod nhw hefo'r cyfleoedd mae eraill hefo yn hawdd. Felly, dyna pam dwi'n licio clywed eich bod chi, fod chydig o hynny chi yma yn barod yn edrych ar sut allwch chi ddefnyddio'r cwrs yma i helpu eraill, achos dyna'r ffordd orau ni leihau y 10% yna, a gwneud yn siŵr fod pawb sydd hefo modd i ddefnyddio'r we yn gallu defnyddio'r we. Ond mae gennym ni... Os gael jyst nodi fan'na, jyst i'r teg i, mewn ffordd, dwi'n meddwl jyst y brofiad, y mam sy'n 80 ac yn byw yn Aberteifi, ac wedi methu mlaen a defnyddio iPad ac iPhone ac yn y blaen. Felly, yn ystod y cyfnod clo cyntaf yna, neb yn cael teithio mwy na 5 milltir. Oedd hi'n reit anodd yn dod i dwi'n meddwl am 3 mis byd o gweld rhywun, tan a ffrind i fi'n Aberteifi all around gyda app, FaceTime neu rhywbeth felly. Ac oedd yn gyddwno bach reit emosiynol bod ni'n cael y sgwrs 10 munud chwarter awr am y tro cyntaf. Felly, dwi'n meddwl rhyw fath o ragfarn y mental block hefyd yn gallu digwydd, a dwi'n meddwl bod yn rili gadw pobl allan i'r dyfodol, a mae'n hawdd i ni bod yn nghanol trafod terminoleg, ac yn sydyn mae rhywun yn dweud eisiau bod yn gynhwysol ydyn ni, dweud. Yn union. O, dwi'n sori am hynna hefyd. Mae'n gas gynnau glywed straeon fel oedd yn nain ni hefyd. Oedd hi newydd colli taid rhyw 5 mis cyn i'r pandemig gychwyn, ac oedd yr pandemig gychwyn ac oedd hi rioed di cyffwrdd ar iPad na ffôn symudol o'r blaen. Prin oedd hi'n gallu defnyddio ffôn tŷ, ac oedd o jyst gymaint o sioc iddo hi, ac dwi'n meddwl reit yn gychwyn y pandemig hefyd, ond andros o ond eitha bloc hefyd, ond rwystyr, achos mae o'n hynod o anodd i ddangos i rywun sut i ddefnyddio technoleg heb fod yna i ddangos iddyn nhw. Dyna oedd yr rwystyr fwyaf oedd ni'n gael, oherwydd pam da chi wyneb i wyneb efo rywun, ellwch chi ddangos, da chi angen pwyso hwn rwan, a wedyn ellwch chi pwyso hwn, ond i wneud hynna heb fod efo rywun, mae o mor anodd ac mor scary i rywun sy'n heb wneud o'r blaen hefyd. So dwi'n gallu cyd yn deimlo hefo hynna, achos oedd o, tro cyntaf iddo fi siarad efo nain hefyd, oedd o just yn wallgo fo ni di mynd mor hir heb allu wneud o, ac oedd just, dwi'n gallu cyd yn deimlo efo hynna, ond mae'n just cymaint o bobl yng Nghymru sydd yn mynd drwy'r un profiad, ac rhai bobl sydd ddim hefo teuluoedd a ffrindiau i'w helpu nhw hefyd. So mae o just yn bwysig iddyn ni
fel cymdeithas, fel bobl Cymru i allu trio hyrwyddo hyn cyn gymaint o bosib. Ond mae o'n anodd. Mae o'n anodd cychwyn rhywun ar y daith digidol. Dim pawb hefyd sydd yn agored i dechnoleg. Fy nain arall i, mae hi yn convinced fod na ddim byd ar-lein ar gyfer hi. So mae o hyd yn deitha fi, na, dwi'n rhy hen, na'im dysgu ddim byd newydd, a dwi just eisiau ysgwyd hi a mynd, nain, mae'n lot iddo ti ar-lein, ond mae efo fel chi'n dweud, mental blockness gyda hi. Mae'n gwylltio fi fel hyfforddwr, ond dwi'n gwybod pam fod i fel na hefyd. Croeso Anwen, sori, dwi'n newydd weld fod chi newydd ymuno. Da ni wedi bod yn sgwrsio ers rhyw 20 munud, ond da ni wedi recordio'r sesiwn os da chi eisiau dal i fyny. Ond croeso i'r sesiwn. Iawn. Anwen, da ni wedi wneud bach o gyflwyniadau. So, dwi'n bod os da chi eisiau cyflwyno chi'n, deudwch enw, lle da chi'n dod o, ac be da chi eisiau allan o'r cwrs yma heddiw. Anwen Hughes ydw i o Melyn y Coed, Llanrwst. Wel, edrych ddysgu chi, dwi jyst eisiau bod mwy hyderus ar y cyfrifiadur ar wes, ys gwneud, yn mwy na ddim byd. Briliant. Dwi'n gobeithio fydd yr cwrs yma yn andros o fendithiol ydych chi. Da chi'n mynd bell i ffwrdd o'n fi, dwi mond yn bylchau ar fynydd hiraethog, so da chi di'r agosau iddo fi heddiw. O, da iawn. Ddim yn bell o gwbl. Na. Ond croeso. Diolch. Mae gynnon ni yn fan hyn, mae gynnon ni fatha dyfyniad sydd reit dda sydd yn crynhoi be ydy cynhwysiad digidol. Felly, agenda di o, gyd am wella bywydau bobl trwy gallu cyfathrebu'n haws, ffeindio nwyddau yn haws ac am brisiau gwell, a chysylltu a gwasanaethau cyhoeddus yn haws. Mae cynhwysiant digidol hefyd yn ymwneud â lleihau dwi'n stryglo efo'r gair yma, arwahanrwydd. Diolch yn fawr iawn Anwen, dwi hyd yn stryglo efo'r gair yma. Mae'n waith weithiau pam dwi'n cael yn recordio hefyd, oherwydd dwi'n gwybod fod rwy'n yn mynd i fod yn gwylio hwn eto, cymdeithasol. A mae'n ymwneud â phobl yn gallu elwa fel dinasyddion a defnyddwyr. Ac dwi'n meddwl y pwyslais fwyaf ydy fod yna gymaint o bethau ar-lein dyddiau yma sydd bron fel hawliau dynol. Ac i phobl sydd methu defnyddio'r we, maen nhw'n methu allan ar pethau yma. Ar y buddion yma, mae pawb arall yn gallu, felly mae o yn bwysig iddyn ni allu gwneud yn siŵr fod pawb sydd eisiau bod ar-lein hefo'r modd i fod. Iawn. Ac hefyd, o'n i eisiau sôn am fatha be da ni'n trio wneud yng Nghymunedau Digidol Cymru i drio daclo hyn hefyd. Achos mae o ddigon hawdd iddyn ni ddeud, da ni wedi cael yn ariannu gan y Llywodraeth i wneud hyn, ond be ydyn ni yn ei wneud i daclo hyn? Ac mae yna nifer o ffyrdd fatha avenues da ni'n i'w gymryd i wneud hyn. So o'r un cyntaf, ac un o'r fwyaf pwysig yn y marn ni ydy ysbrydoli. Mae rhaid iddyn ni ysbrydoli bobl i fod ar-lein, a mae rhaid i bobl eisiau mynd ar-lein yn hytrach na teimlo fel fod rhaid iddyn nhw. Does na ddim byd sydd yn mynd i fod yn mynd i yn y Saesneg turn off ar gyfer bobl saf nhw yn mynd i fod eisiau bod ar-lein. So enghraifft, os da chi eisiau dysgu rhywun i fod ar-lein, a maen nhw angen enghraifft wneud cais am credit, be di o'n y Gymraeg, Universal Credits gan ein ymhenni, a dwi'n cofio be di o'n y Gymraeg. Da chi eisiau gwneud yn siŵr gyntaf fod nhw hefo diddordeb bod ar-lein cyn datgan y pethau yma maen nhw angen i'w wneud. Da chi angen gwneud yn siŵr bod nhw eisiau wneud o yn hytrach na angen wneud o. Sori, hwnna'n andros o long-winded yma ne. Gobeithio fod o'n ei synwyr. Ond nesaf mae gennym ni gynlluniau unigryw. Da ni yn cynnig cymorth unigryw i bawb a bob sefydliad i siwtio bob mathau o gefndiroedd, bob mathau o gymdeithasau. So, da ni yn trio gwneud yn siŵr yn bod ni yn targedu pawb yn hafal. A hefyd, da ni yn gwneud yn siŵr yn bod ni yn edrych ar be mae'r
unigolion da ni'n i'w gefnogi be maen nhw eisiau yn yr hir dymor hefyd. Wrth gwrs, fel da chi yma heddiw, da ni yn cynnig hyfforddiant, fel o'n i'n deud, a mae gennym ni opsiynau eang o hyfforddiant ar y we i gael bobl i fod yn fwy hyderus. Enghraifft, mae'r cwrs yma, mae hwn yn un sydd yn mae'n cynrychioli lot o'r cyrsiau da ni yn i'w gynnig mewn un paced iddo chi gael gobeithio bod lot fwy hyderus ar y diwedd. Ond mae gennym ni pethau fwy unigryw fel sut i greu cerddoriaeth ar-lein enghraifft, sut i greu podlediadau, a hefyd rhai pethau fel sut i fod yn fwy hygyrchiol ar-lein. So mae gennym ni lot o bethau. Gadewch mi wybod os gennych chi ddiddordeb am i nai yrru fwy o wybodaeth am be da ni'n i'w gynnig hefyd. Fel nes i sôn am gynne, da ni yn hefyd benthyca offer. Fel nathon ni reit ar gychwyn y pandemig hefo cartrefi gofal. Mi aryn ni fenthyg, dwi eisiau deud rhyw 1,000 o dabledi ar gyfer cartrefi gofal. Ac just i bobl sydd erioed wedi defnyddio tabledi o blaen i allu cael yr cyfle i ddod i adnabod yr dyfeisiau yma. Hefyd, da ni yn hyfforddi gwirfoddolwyr hefyd. So, da ni yn gwneud yn siŵr fod yr gwirfoddolwyr sydd eisiau helpu eraill yn dod at ni a wedyn yn gwybod yn union sut i wneud hynny. A mae gennym ni 3 gwahanol gwirfoddolwyr da ni yn i'w hyrwyddo ag hyfforddi. Yr un cyntaf ydy arwirion, dwi'n stryglo efo'r gair yma hefyd, so chi byth yn meddwl fod fi'n siarad Cymraeg iaith cyntaf. Arwyr, dwi'n meddwl, arwyr digidol, lle mae, cyn y pandemig, oedd plant ysgolion, oedden ni'n mynd ac yn hyfforddi nhw, a wedyn sa nhw hefo'r sgiliau newydd yma yn hyfforddi bobl hŷn mewn cartrefi gofal. So, o'n i'n neud hynna yn aml iawn cyn y pandemig. Ond ers y pandemig, da ni wedi bod yn hyrwyddo pencampwyr digidol ac cyfeillion digidol hefyd. So, yn dibynnu ar pa lefel da chi'n teimlo fod eich sgiliau digidol eich hun, mae o'n dibynnu ar pa un fyddwch chi. Ond yr holl bwrpas ydy i helpu eraill i fod ar-lein. Yn ola hefyd, da ni yn rhannu. So, rhannu gwybodaeth, rhannu arferion da, a mae hyn yn rhywbeth allan ni gyd i wneud mwyn gallu gwneud Cymru yn fwy hyderus yn digidol. A gobeithio fyddwch chi'n fwy hyderus erbyn diwedd y sesiwn yma ac yr cwrs yma i allu wneud hynna hefyd. Iawn, so, dwi am fynd ymlaen i sôn am yr cwrs wan. Dwi wedi sôn am beth da ni'n wneud a beth da ni'n trio daclo. Dwi am sôn am y cwrs a fyddwn ni'n gweld yn gilydd bob wythnos am yr 5 wythnos nesaf yma, so fyddwch chi'n dod i adnabod y cwrs tra fyddwn ni'n mynd mlaen, ond iddo chi gael gwybod, mae'r cwrs wedi cael i'w selio ar fframwaith sgiliau hanfodol digidol gan Llywodraeth Dinas Unedig. A mi fyddai'n dangos hwnnw iddo chi rwan, ond mae'r fframwaith yma wedi cael i'w rannu fewn i 6 adran, a dyna pam da ni hefo'r 6 wythnos, achos mae bob wythnos yn cynrychioli un adran unigryw i'r fframwaith, a fyddai'n mynd dros hwnna mewn eiliad. Lois, croeso, dwi'n siŵr iawn os da chi'n gallu'n nghlwyd i. Dal i ddeud connecting to audio, neu rhoi croeso iddi hi mewn eiliad. Ond so dyma ydy strwythur yr cwrs. So, yn amlwg mae gennym ni wythnos 1, da ni yn ganol rwan. A mae hwn i gyd i wneud efo, ni'n cyflwyno beth da ni'n ei wneud ac hefyd cyflwyno'r cwrs. Ond wedyn wythnos nesaf, byddwn ni yn siarad am cyfathrebu ar-lein. Rhywbeth dwi'n meddwl allan ni gyd gytuno sydd wedi bod mor bwysig yn ystod y pandemig, rhywbeth da ni gyd wedi dibynnu ar yn ystod y pandemig. Dwi wedi rhyfeddu ar faint mae bobl wedi normaleiddio cyfathrebu ar-lein. Dwi'n cofio rhyw 2 flynedd yn ôl, os o'n i'n textio rwy'n, so ni'n cael ffrae gan mam a dat yn dweud, ti byth yn siarad, ti'n cyfathrebu'n iawn, ond rwan, da ni'n dibynnu ar textio, da ni'n dibynnu ar galwad fideo a pethau fel yma, felly mae'n rhyfedd faint da ni wedi newid mewn
mewn blwyddyn a hanner, really. Wedyn fyddwn ni'n sôn am wythnos 3, lle fyddwn ni'n sôn am, fyddwn ni'n mynd i wythnos 3, yn sôn am ymdrin a gwybodaeth a chynnwys. Mae hyn i wneud â sut ydych chi'n gallu darganfod gwybodaeth a sut allwch chi arbed y gwybodaeth yna i'w fynychu fatha a ddiwrnod arall. So fyddwn ni'n sôn am peiriannau chwilio ar-lein, fyddwn ni'n sôn am nodau tudalen, bookmarks, a fyddwn ni'n dangos iddo chi sut i ddefnyddio yr cwmwl ar-lein. Peidiwch â phoeni os mae hwnna'n swnio bach yn scary. Dwi'n gwybod fod sôn am yr cwmwl weithiau'n gallu bod reit overwhelming, ond mi fyddwn ni'n sôn am sut i ddefnyddio'r cwmwl a be yn union ydi o hefyd. Lois, dwi'n meddwl bod chi wedi cysylltu wan. Helo Lois, sori bod fi wedi cario ymlaen, ond ni'n siŵr iawn os ydych chi wedi cysylltu neu ddim. Ond croeso iddo chi. Iawn. Diolch. Dim problem. Dwi'n gallu gweld fod Megan nôl hefyd, so be na i wneud, Lois, gynnefach ar ni gyflwyno'n hunain jyst i fatha adael i pawb wybod beth di'n enw ni, lle da ni'n dod o a be da ni'n hoffi cael allan o'r cwrs yma. So, os ydych chi'n hoffi cyflwyno'ch hun rwan? Wel, fi yw swyddog technegol y Cymdeithas, felly just taro mewn i weld be arall allai ddysgu, wedi gwir. Briliant. Wel, gobeithio newch chi ddysgu chydig o bethau newydd, croeso bysedd. Sori, mae'r signal yn wael iawn fan hyn, so mae'r llun yn dod, oce? Oce, dim problem. Ydy pawb arall yn gallu nghlwyd yn iawn? Ydy o'r ochr fi wrach? Na, fi yw e. Iawn. Briliant, dim problem. Ac Megan, da chi eisiau cyflwyno eich hunain? Helo, Megan dwi. Fi yw cadeirydd y Gymdeithas a dwi wedi troi mewn mwyn cael dysgu am bopeth chi wedi sôn am ac i roi cefnogaeth hefyd i'r cwrs. Briliant, dwi'n licio clywed hynny. Croeso iddo chi i'r ddwy o'ch chi. Falch bod chi yma. Dwi wedi anghofio lle o'n i wan, dwi'n meddwl ni ar wythnos 4, dwi'n sori os dwi wedi sgipio wythnos. Ond wythnos 4, mi fyddwn ni yn sôn am sut i drosglwyddo arian ar-lein yn ddiogel a sut allwch chi magu hyder i wneud hynna ar-lein hefyd. Dwi yn cwrdd â gymaint o bobl sydd dal jyst ddim hefo'r hyder i drosglwyddo arian ar-lein. A hefyd yn ystod y sesiwn yna fyddwn ni'n trafod fatha sut i llenwi ffurflenni ar-lein, sut i gael gwasanaethau ar-lein hefyd. Rhys, dwi'n cael trafferthion gyda cysylltiad ar y we. Dim problem, os da chi'n gallu nghlwyd, dim problem. Da ni yn recordio fo, felly mi allwch chi fynd nôl ato fo pan mae'ch cysylltiad chi bach gwell. So dydy hynna ddim problem, ond diolch am adael fi wybod. A dwi'n dallt hefo cysylltiadau drwg. Byw ar dop mynydd, dwi'n cael o hyd, felly does a ddim judgement yma o gwbl. Wedyn wythnos 5, fyddwn ni'n sôn am sut i ddatrys problemau. Dyma yn hoff wythnos i ydy wythnos 5, oherwydd dwi o hyd yn datrys problemau ar-lein. O hyd, bob dydd. Dwi yn gaeth i'n ffôn symudol lle dwi'n mynd ar Google os oes gennai unrhyw gwestiwn a wna i dangos iddo chi sut gallwch chi datrys problemau yn fwy effeithiol ar-lein. A wedyn y wythnos ola, da ni'n gadael mae'n siŵr yr un fwyaf pwysig tan ola, oherwydd mae o yn gysylltiedig â pob peth da ni yn i'w wneud ar-lein. Ydy dysgu iddyn ni sut ydyn ni fod yn ddiogel a chyfreithlon ar-lein. Mae hwn yn rhywbeth mae pawb yn gofyn wrtho fi, sut i fod fwy ddiogel ar-lein. A dwi'n gobeithio fydd yr wythnos yna'n rhoi fwy o syniadau a fwy o hyder ydych chi allu bod yn fwy diogel ar-lein. Dwi'n siŵr iawn os ydych chi'n gallu nghlwyd i'r Rhys, ond dim problem o gwbl. Croesi bysedd fydd o'n gweithio tro nesaf. So dyma'r fframwaith sgiliau digidol a sgiliau hanfodol digidol. A mae o yn union beth dwi newydd sôn am. So mae o i gyd i wneud hefo fatha topigau dwi newydd i'w drafod. Mae o'n y Saesneg, dwi'n methu ffeindio yn fersiwn Cymraeg. Dwi angen cyfieithu'n yn hun, really, ond diolch yn mynd i fod mor ddeniadol ag yr un yma. Ond mae o'n union yr un strwythur a sut da ni wedi fatha
creu'r cwrs yma. So fyddwn ni'n sôn am cyfathrebu, so fyddwn ni'n sôn am sut i greu e-bost, sut i gyfathrebu drwy gwahanol platfformau. Fyddwn ni hefyd yn sôn am pa platfformau sydd orau i fydda pa phobl. Enghraifft, mae rhai platfformau fel Skype yn galluogi iddo chi gyfathrebu hefo eraill heb orfod hyd yn oed rhoi fatha e-bost fewn, cyfeiriad e-bost fewn. So os da chi yn cyfathrebu efo rhywun sydd heb gyfeiriad e-bost, wrach fod hwnna yn mynd i fod yn syniad da iddo chi. Ond ie, fyddwn ni'n trafod hynny gyd wythnos nesaf. Y wythnos wedyn, fyddwn ni yn sôn am ymdrin a chynnwys ac fel o'n i'n deud, fyddwn ni yn trafod sut i arbed gwaith, sut i weithio ag eraill ar-lein. Lot o wahanol ffyrdd o fatha cadw'ch gwybodaeth chi fel yna. Wedyn, y wythnos wedyn fyddwn ni'n sôn am trosglwyddo arian. So, sut ydych chi'n gallu prynu a gwerthu pethau ar-lein a gwneud hyn yn ddiogel hefyd. Wedyn, datrys problemau fel o'n i'n deud, un o'r fwyaf wel, yr un dwi'n hoffi fwyaf, oherwydd fyddwn ni'n sôn am sut i ddefnyddio chwilwyr, peiriannau chwilio ar-lein i ddatrys problemau, sut allwn ni ffeindio gwybodaeth gan eraill ar-lein hefyd, so mae yna lot o bethau fyddwn ni yn trafod yma. A wedyn, yr un piws ma'n fama, yr cylch piws lle fydd o'n deud sut i fod yn ddiogel a chyfreithlon ar-lein. So, dyma be fyddwn ni yn dilyn, a mae'n siŵr fyddai yn sôn am y fframwaith yma tra fyddwn ni'n mynd mlaen hefyd, jyst i'n atgoffa ni o beidio. Ond yn syml, y rheswm maen nhw wedi creu y fframwaith yma ydy oherwydd dyma'r sgiliau sydd i'w hangen ar bob unigolion yn Deyrnas Unedig iddyn ni fod yn ddinasyddion digidol hyderus. Ac unwaith da ni hefo fatha lefel sylfaenol o bob un o'r sgiliau yma, allwn ni fod yn fwy hyderus yn defnyddio'r we a defnyddio cyfrifiaduron, tabledi a pethau fel yna. So dyna pam fod wedi cael ei greu a dyna pam da ni wedi i'w ddefnyddio fel fframwaith i'n cwrs ni. Iawn, so dwi jyst am gychwyn trafodaeth bach yn fama wan. Jyst i ofyn wrthych chi fatha be mae bod ar-lein yn ei olygu iddo chi yn bersonol. Mae croeso iddo chi yn deud fatha deud allan be ydy bod ar-lein iddo chi, neu mae croeso iddo chi ddefnyddio yr blwch sgwrsio isod hefyd i roid eich fatha barn chi ar be mae bod ar-lein yn ei olygu iddo chi, pryn bynnag sydd orau iddo chi. Tra ydych chi'n meddwl, neu tra ydych chi'n teipio, mae bod ar-lein iddo fi yn golygu bod fi'n gallu cysylltu efo ffrindiau sy'n byw dramor. Gynnau nifer o ffrindiau sy'n byw dramor a dwi heb weld nhw yn amlwg ers cyn y pandemig ac oherwydd hynna dwi heb golli cysylltiad hefo nhw achos dwi'n gallu just agor yn ffôn ni ac maen nhw yna yn barod i siarad. So dyna be mae bod ar-lein yn golygu iddo fi. A hefyd mae yna gymaint o bethau ar gyfer adloniant ar-lein hefyd sydd yn rili dda. Felly dyna'r dau beth dwi'n ei ddefnyddio fwyaf ar-lein. Os yw rhywun arall hefo unrhyw awgrymiadau o be mae bod ar-lein yn golygu iddo chi? Megan, cadw mewn cysylltiad ag eraill, gweld beth sy'n digwydd. Mae gweld beth sy'n digwydd, mae bod ar y we di gwella yr ffordd da ni yn cadw cysylltiad efo be sy'n mynd mlaen yn y byd, sydd yn wych achos da ni'n gorfod dibynnu ar gorfod mynd i'r siop i nôl bapur newydd. Allwn ni just, hyd yn oed efo tywydd er enghraifft, allwn ni just edrych ar yn ffonau, ar yn tabledi a gweld be fydd y tywydd fory. Yn lle gorfod dibynnu ar teledu neu papur newydd. Felly mae hwnna yn beth andros o dda am yr we hefyd. Unrhyw un arall efo unrhyw beth da chi yn hoffi i'w rhannu? Dim bwys os gynnych chi ddim. Na, y ffordd o gysylltu efo eraill ydy o'n fwyaf. Ia, dwi gwbl cytuno. Dyna beth sydd wedi cael ei ddefnyddio fwyaf, dwi'n meddwl, ers cychwyn y pandemig. Dyna be mae bobl yn feddwl pan maen nhw'n meddwl pam ydw i'n mynd ar-lein.
da chi'n cysylltu efo eraill, da chi'n ffonio neu'n gyrru neges destun neu eraill. So, dwi'n cytuno. A lawrlwytho cerddoriaeth, dwi'n defnyddio lot o'r bandwidth i lawrlwytho cerddoriaeth hefyd. Dwi'n reit giltio hynna hefyd. Briliant. Diolch, ac os da chi'n meddwl am o beth, mae croeso ydych chi roed dan y blwch chat fel da ni'n mynd mlaen hefyd. Mae croeso ydych chi rannu be bynnag da chi eisiau hefyd. So, nesaf dwi eisiau sôn am rhwystrau ar fod o'r-lein. Mae croeso ydych chi, mae yna gwestiwn yma, dos am rhaid ydych chi ateb o, mae o fwy o fatha cwestiwn hypothetical, ond mae yna rhwystrau ar gyfer bod ar-lein. Dyma ni, mae Rhys yn ôl. Gobeithio fydd o yn gallu clywed yn eich tro yma. Iawn ni adael o fewn rwan. Dyma ni, dwi'n meddwl fod o. Gobeithio fod chi'n gallu clywed ni rwan, Rhys. Croeso bysedd. A croeso nôl. Ond Na welliant. Briliant, gret, falch o glywed. Mae yna lot o rwystrau ar gyfer bod o'r-lein. A mae o yn rhwystro bobl rhag gwneud yr cam cyntaf i fod ar-lein. Os da chi'n gallu meddwl am unrhyw rwystrau, mae croeso ydych chi roi nhw yn y blwch sgwrsio. Ond rhai o'r rhai fwyaf, yr rhai fwyaf poblogaidd da ni'n i'w glywed, ydy diffyg talu am yr we a diffyg talu am dyfeisiau. Mae dyfeisiau dyddi yma yn gallu bod yn ddrud, ac mae o'n rhywbeth dim pawb sy'n gallu fforddio iPad newydd neu ffôn symudol newydd. Diolch i drefn, mae yna lot o elusennau rwan sydd yn gweithio i daclo hyn. Dwi'n gwybod fod Age Cymru wedi bod yn gweithio ers dros yr pandemig i helpu bobl hŷn sydd heb gysylltiadau a fatha teulu i roi fatha dyfeisiau hyn iddyn nhw, i allu rhoi fatha hen ddyfeisiau iddyn nhw. Hefyd, dwi'n gwybod fod cwmnïau ffôn, dwi'n gwybod fod O2 ac dwi'n meddwl Vodafone yn cychwyn gwneud rhyw fath o sgîm sydd yn gadael i bobl, gadael i cwsmeriaid gyrru hen ffonau nhw yn ôl, a wedyn maen nhw'n rhoi yr ffonau yna i bobl sydd angen o fwyaf. A hefyd mae yna elusen, beth yw enw fo? Lengthways, dwi'n meddwl di enw fo. Fyddai'n gyrru'r e-bost, fyddai'n gyrru'r link iddo chi yn yr e-bost. Ond mae yna elusen arall sydd yn basically yn rhoi yr dyfeisiau yma i bobl sydd angen o fwyaf mwyn hyrwyddo cyfathrebu ar-lein. So mae yna lot o elusennau, cwmnïau sydd yn trio taclo hyn. So mae hwnna yn wbeth sydd yn cael i'w daclo yn aml. Aled, dryswch meddalwedd yn cael ei ddiweddaru'n diben draw. Windows 10, mae hwnna newydd gael i'w gyhoeddi heddiw ond ydy, yr Windows newydd, felly allai ddychmygu fydd yna lot o bobl yn gorfod dod i adnabod rhywbeth anghyfarwydd unwaith eto, ac mae hwnna yn wbeth sydd... Diom yn unig ar gyfer Windows chwaith, mae technoleg o hyd yn datblygu, a mae o'n gallu bod yn reit bryderus i feddwl, ydw i'n mynd i wybod sut mae pethau rwan? Achos mae hwnna'n wbeth, da ni'n ei glywed yn aml fatha, dydy yr iPad yma ddim fel oedd o 2 flynedd yn ôl, fatha dwi'n yn gwybod sut i ddefnyddio fo wan. So mae hwnna'n rwystyr fatha gwbl dibynadwy hefyd. Rhys, terminoleg a jargon yn achosi dryswch. Dwi'n clywed hyn yn aml iawn, ac i fod yn deg, dwi ddim yn berffaith. Dwi yn guilty weithiau o ddefnyddio fatha jargon, achos dyna beth dwi wedi ddefnyddio drwy'n mywyd i, ond mae rhaid iddo fi, a bawb, dim jyst fi, mae rhaid i bobl feddwl, ydy hwn yn mynd i wneud synwyr i rywun sydd heb ddefnyddio yr we o'r blaen, heb ddefnyddio cyfrifiadur. Un esiampl o hynna, fatha jargon, ydy, enghraifft, dwi'n defnyddio cyfrifiadur rwan, a dwi'n gallu gweld fod nifer ohonoch chi yn defnyddio cyfrifiaduron. Ond i rywun sydd heb ddefnyddio cyfrifiadur o'r blaen, ac wrach yn defnyddio tablet fel
iPad. Os ydych chi'n deithio nhw am clicio yn fanna, fysa gynnu nhw'n syniad be ydych chi'n sôn am clicio be di'r clicio yma. Oherwydd ar tablet, ydych chi'n tapio yn hytrach na clicio. A mae hwnna'n rhywbeth, iddo fi, dwi wedi tyfu fyny hefo cyfrifiaduron, so sy'n ni byth di meddwl ddwywaith am hynna. Ond i rywun sydd heb dyfu fyny efo cyfrifiaduron, rhywun sydd fytha ddim yn defnyddio cyfrifiaduron o gwbl, so hwnna'n gallu bod yn andros o confusing i rywun newydd. So dyma'r pethau fatha mae rhaid iddyn ni gyd fatha feddwl am pan da ni yn fatha cefnogi bobl eraill hefyd. Aled gormod o ddewis o apps i gymdeithasu, lot gormod. Dwi yn colli trac o faint ohonyn nhw sydd ar gael. Gobeithio wythnos nesaf fyddwn ni yn trio lleihau nifer sydd rili yn gweithio. So croeso bysedd fyddwn ni yn trio lleihau yr confusion yma hefyd wythnos nesaf. Ond hefyd, be o'n i eisiau sôn am oedd rhwystyr fatha corfforol a fatha meddyliol hefyd. Meddyliol mewn fatha pan da ni'n sôn am fatha bobl yn bod ofyn bod ar-lein, mae hwnna'n rhywbeth da ni'n i'w weld yn reit aml. Wrach fod nhw wedi cael profiadon gwael fatha o'r blaen a maen nhw jyst ddim eisiau trio eto. So mae hwn rhywbeth sydd yn mynd i ddod hefo amser ac hefo brwdfrydedd gennych chi yn i'w cyfnogi nhw hefyd. Ond rhwystrau corfforol, dim pawb sydd yn gallu wrach gweld testyn ar sgrin, wrach dim pawb sydd yn gallu clywed yr sŵn yn dod o'ch dyfeisiau chi, wrach ddim pawb sydd yn gallu defnyddio llygoden neu yn gallu defnyddio sgrin mor fach. So mae yna lot o bethau hygyrchiol allwch chi wneud ar eich dyfeisiau i gwneud eich dyfeisiau fwy hygyrchiol ac llai o rwystyr i eraill. So o'n i just eisiau, cyn iddyn ni orffen y sesiwn heddiw, o'n i eisiau just sôn am, bach am e-hygyrchedd. Achos o brofiad, does na'm lot o bobl yn dallt faint o fatha nodweddion hygyrchol sydd ar ein dyfeisiau ni yn barod. O'n i ddim yn gwybod cyn iddo fi gael y swydd hyn faint o bethau sy'n ni'n gallu wneud ar yn ffôn i wneud yn siŵr fod o mor hygyrchiol â phosib. Ac os hoffech chi, be na i wneud ydy, na i ddangos chydig yn nhw ar yn ffôn gwaith i'n fan hyn, a dwi am stopio rhannu'n sgrin i fel bod chi yn gallu gweld. So dyma'n ffôn gwaith i, a mae croeso ydych chi'n wneud hyn, fatha os gennych chi ddyfeisiau fatha o'ch blaen chi, mae croeso ydych chi'n wneud yr un fath i weld pa fath o bethau sydd gennych chi. Ond ar yn ffôn gwaith i, os dwi'n mynd i settings, so fel arfer mae'n edrych fel fatha rhyw fath o cog fel hyn, os dwi'n mynd i settings, a dwi'n mynd lawr i accessibility, so na i fynd i accessibility fan hyn. A yn fan hyn, mae croeso iddo chi edrych ar eich dyfeisiau eich hun yn fan hyn, oherwydd mae yna lot o wahanol nodweddion sydd am ddim ar eich ffonau chi i wneud o yn fwy hygyrchiol. Mi fydd o'n wahanol ar gyfer bob dyfeis, oherwydd fydd Apple yn wahanol i Android, math yna beth. Ond i roed esiampl iddo chi, dydwch wan fod yn hestyn i ar y sgrin yn rhy fach, fod fi'n methu gweld o. Mae yna opsiynau fan hyn lle allai newid yr mine to text. So dwi am newid mine to text fan hyn, so allwch chi weld fod o'n mynd yn fwy ac yn fwy fan hyn. Dwi jyst yn llusgo mus i. A os di'n gweithio, dyma ni. So mae o'n mynd yn llai neu'n fwy yn fan hyn. Un peth arall allwch chi wneud hefyd, ar yn ffôn ni mae'n cael ei alw'n magnifier window. So allwch chi roi hwnna ymlaen. A be mae o'n ei wneud ydy mae o'n rhoi, dwi'n gobeithio fyddwch chi'n gallu gweld hwn yma, ond mae o'n rhoi rhyw fath o wydyr chwyddo ar yn sgrin ni. So os mae yna destun dwi methu weld, methu darllen, allai jyst llusgo mus a fydd o yn chwyddo yr testun yna i wneud o'n fwy. Yn ymwedig ar gyfer rhywun sydd methu gweld testun bach, mae hwnna'n andros o handi. Hefyd, allwch chi just, hefyd os oes gennych chi, os da chi methu gweld sgrin o gwbl, neu yn hyfforddi bobl eraill sy'n methu gweld sgrin o gwbl, mae lot o ffonau symudol dyddio yma hefo wbeth ar nhw fatha darllenwr sgrin, so screen reader dio ar yn ffôn ni.
Ac yn anffodus, mae o mond yn gweithio yn y Saesneg ar y funud. Sa'n ni licio deud un diwrnod fod o'n mynd i fod yn y Gymraeg, croesi bysedd fydd yn y dyfodol cynnar. Ond da chi'n gallu rhoi hwn mlaen mwyn i rywun sydd methu darllen, methu edrych ar sgrin o gwbl, yn gallu defnyddio i'w cliw yn lle i'w golwg mwyn defnyddio ffonau symudol. So mae yna lot o bethau sydd ar gael ar ein dyfeisio ni. Dwi yn awgrymu chi gael look ar eich dyfeisio eich hun i weld pa fath o bethau sydd ar gael, a jyst ymgyfarwyddo ar beth sydd ar gael hefyd. Achos dwi o hyd yn mynd ar yn ffonau fi ac yn gweld pa fath o bethau sydd ar gael, a mae o jyst yn dangos ydych chi i'r rhai bobl sydd wrach methu, sydd wrach ddim wedi sylweddoli fod nhw'n gallu defnyddio dyfeisiau, mae yna opsiynau iddyn nhw. Iawn, dwi am rannu'n sgrin i unwaith eto, ond dwi eisiau rwan dangos fideo iddo chi. A mae hwn yn fideo o app allwch chi lawrlwytho ar eich ffôn. Yn anffodus, mae o mond ar gael ar iPhone neu iPad, so pethau Apple, ond mae o yn app dwi wedi gwirioni hefo. Mae o jyst mor defnyddiol ar gyfer bobl sy'n methu gweld yn dda iawn. Yn anffodus, mae'r fideo dwi am ddangos iddo chi, mae o'n y Saesneg, mae yna isleitlau Cymraeg, dwi yn ymddiheuro am hynny, ond o'n i'n teimlo fatha fo raid iddo fi ddangos o, achos mae o un o'n ffefrynnau fi pan mae o'n dod i apiau hygyrchiol, achos mae'n dangos iddo chi faint mor bell mae technoleg wedi dod. So dwi am rannu hwnna rwan iddo chi, jyst iddo chi gael gweld be dwi'n feddwl, a dwi wir yn gobeithio erbyn diwedd y fideo fyddwch chi'n dall pam o'n i eisiau dangos o iddo chi, achos mae o'n wych be mae o'n neud. So dwi am roed hwnna ymlaen rwan. Os da chi'n gallu clywed hwn, so chi'n gallu roed bawd i fyny iddo fi, jyst so dwi'n gwybod a fod pob peth yn gweithio'n iawn. My take on life is that life is definitely there for the taking. What you put in is what you'll get out. Two things important to me in life are family and music. They both play a huge part in my life. Technology allows me to be my own one-man band. I try to be as independent as I can, and the way that I do that mostly is with low-tech, which is a white cane, and high-tech, which is a phone. Seeing AI. Seeing AI is one of the biggest deals in technology, I think, at the moment for visually impaired users. It's an app that you can read almost anything, anywhere with it. Kilburn High Road. Fashion, workspace, mayonnaise. It has a multitude of functions, and they all work together to produce something that you can use whenever you need it. It might even be considered to be a Swiss Army knife of apps. Of all the parts of Seeing AI, I really do think short text is the biggest of the game changers. Northwest 6. Because I've never seen anything like that in any other app before. And I like being in the back of cabs or in buses and pointing it out the window and seeing what I pass on the way to places. Mobile phone, NC, 4,000 services. One of the greatest things about short text for me is that if there's no one else in the house, I can sort the post into who's who. Mrs. K. Louis. Mrs. Kirsten Louis. So I don't open my wife's post and she doesn't get cross with me. Package. Yo, well, Andre. My man Alex. Good. One fella. Blessed. £20. That's really cool. Currency is a very useful channel because sometimes it's very difficult to know what notes actually are. So with currency, I can detect that straight away. £5. Job done. 2025. Well done. Scene preview. Scene is actually really cool. It's quite descriptive, really. Processing. A store filled with lots of different types of fruit. I think that's pretty amazing. Twitterific. In my view, one of the best parts of Seeing AI is the ability to read pictures from social media. Because so many times someone will send me a picture of something that I cannot understand. So I will share that picture to Seeing AI. Scene. Probably a group of people sitting on a bench in a park. And then I'll get a description of what it is. Person. 8-year-old boy with black hair looking happy, 7-year-old girl with brown hair looking disgusted. And it's changed how I can view social media. It feels like I can participate. Like, reply. Far more than I could before. Thank you for sharing. Handwriting preview. With Handwriting Channel, I was actually able to read a card from a family member last year. That's the first time I'd actually been able to do that without help. Dear Dad. That was Alice very worked. good. We can tell if Jake's been writing well if the handwriting tab can recognize it. That's good proof, really. We love you, Daddy. XXXXXX. We've got lots of X's. Yeah.
The effect of having Sing AI to hand all the time is like having somebody who can see in your pocket. 34-year-old man with a beard wearing a hat looking happy. Why not? There is so much more that I can do now that I couldn't before. You've grown up. I used to be 9. I think Seeing AI really is a huge technological step down the road, and I hope that we can continue down a road like this for many years to come. Be mae pawb yn feddwl o hwnnw. Dwi wir yn gobeithio fod chi'n dwi wir yn gobeithio fod chi'n dall pam o'n i eisiau danos hwn, achos fod o'n y Saesneg, mae jyst yn danos bod yna fatha bethau sydd yn fatha digwydd yn technoleg i wneud technoleg yn fwy hygyrchol i bobl oedd methu defnyddio technoleg o blaen. So, dwi'n fan mawr o'r fideo yna. Dwi efo goosebumps bob tro dwi'n ei danos o. Iawn, so dwi am mynd nôl i'r cyflwyniad rwan. So, dwi isio iddo chi ddysgu cyn gymaint sy'n bosib yn ystod yr cwrs yma wrth gwrs, ond mae yna bethau allwch chi i'w gwneud yn eich amser eich hun sydd yn mynd i fod yn help mawr i'ch dysgu chi hefyd. So mae gennym ni chydig o adnoddau fan hyn iddo chi gael dysgu ymhellach. Tra ydych chi'n defnyddio'r, tra ydych chi'n mynychu'r cwrs yma, neu ar ôl hefyd, dio ddim bwys fatha, mae o jyst wbeth ydych chi dal i ddysgu basically. So chydig o hein dwi am danos esiamplau iddo chi. So yr un cyntaf dwi eisiau danos ydy yr wefan Get Safe Online. A mae'r wefan yma ar gael yn y Gymraeg. So dyma'r wefan, a mi fyddwch chi'n cael yr holl adnoddau yma cyn diwedd y dydd. So dyma'r wefan, a fel mae'r enw yn trio i ddeud, mae o yn wefan lle allwch chi gael gymaint o wybodaeth ar sut i fod yn saff ar-lein a sy'n phosib. A mae yna lot o bethau fatha really specific ydych chi gael dysgu am. So mae yna pethau fel sut i siopa, bancio, yn ddiogel, sut i amddiffyn eich hun ar-lein, sut i fod fwy preifat, sut i ddiogelu plant er enghraifft. So mae yna lot o wybodaeth yma'n hyn ar sut allwch chi fod yn ddiogel ar-lein, a mae o gyd drwy'r Gymraeg hefyd sydd yn wych. Mae hefyd yr Llywodraeth y Deyrnas Unedig hefo wefan o'r enw Cyberware. Yn anffodus mae o'n Saesneg, dydy o ddim ar gael yn y Gymraeg, ond mae hwn hefyd yn danos bach o wybodaeth ar sut i fod yn fwy diogel ar-lein hefyd. Ac un fatha gwefan da arall, yn anffodus eto yn Saesneg, ond mae croeso iddo chi ddefnyddio hwn ydy Learn My Way gan yr cwmni Good Things Foundation, ac mae rhain yn galluogi iddo chi gael cyrsiau bychain ar gwahanol dopigau fel diogelwch ar-lein, gwellach be oedd yr iaith yna, hwnna andros o Wenglish, iechyd o'n i'n golygu, gwellach iechyd, defnyddio'ch dyfeisiau, so mae yna lot o bethau iddo chi jyst gwneud yn eich amser eich hun os hoffech chi. Ac dwi am adael yr un ola, dwi am adael Digital Champions Network tan ola, oherwydd dwi am roi tasg digidol iddo chi ar gyfer wythnos nesaf. So mae hwn, dydy hwn ddim yn angenrheidiol, mae hwn jyst os da chi efo amser rhwng rwan a wythnos nesaf. Da ni am roi just tasg digidol iddo chi gael ehangu eich dysgu. Ac y tasg flwyddyn yma, chi'n gwybod be, dwi wedi bod yn siarad am awr, dwi'n anghofio sut i siarad, dwi'n anghofio'n iaithu rwan. Ond am y wythnos yma, gewch chi wneud y tasg yma o gyfrestru ar gyfer y rhwydwaith pencampwyr digidol. Yn y Saesneg, Digital Champions Network. A be ydy hwn ydy mae o yn wefan ar gyfer fatha mynychu cyrsiau, fatha byr ydych chi gael gwneud yn eich amser eich hun sydd yn mynd i fod yn help mawr i fatha, ddim jyst i'r cwrs, ond ydych chi gael cario ymlaen hefo'ch fatha siwrne digidol yn dilyn y cwrs hefyd. A dwi am ddangos iddo chi rwan be ydy'r y wefan. So dyma'r wefan. Mae rhan fwyaf yn yn y Saesneg, ond mae yna lot o bethau ddwyieithog arno fo hefyd. Enghraifft, mae yna fatha disgrifiadau dwyieithog yma. A hefyd, os ydych chi'n mynd i learning yn fan hyn, dyma'r cyrsiau allwch chi fynychu. Fel ydych chi'n gweld, mae yna rei Cymreig yn fan hyn, so hanfodion hyrwyddwyr digidol, fatha defnyddio'ch rôl i helpu gwsmeriaid i fynd ar-lein, math yma bethau. Ac os ydych chi'n gallu gweld, o dan bob teitl yn fan hyn, mae o'n deitha chi faint mae bob cwrs yn ei gymryd.
So dydwch rwan fod gennych chi 5 munud i'w sbario. Ellwch chi gymryd y cwrs yma oherwydd mae o'n cymryd 5 munud. So os oes gennych chi amser, mae'n ffordd gwych iddo chi allu dysgu rhywbeth mewn ffordd reit hygyrchiol. Ond ie, yr unig beth dwi'n ofyn os da chi isio ydy i gyfrestru ar gyfer hwn a jyst dod i adnabod yr wefan. Mae yna lot o bethau yma hefyd, fatha mae yna lot o bethau iddo chi gael helpu eraill. Mae yna lot o wybodaeth ar gyfer fatha Microsoft Word, Excel, rhain yn bethau mae lot o bobl yn gofyn am gymorth am, so mae yna lot o bethau yma iddo chi. A dwi am ddangos iddo chi yn sydyn, fatha ffurflen cyfrestru iddo chi gael dod yn y gyfarwydd hefo fo. So dwi jyst am agor hwnna rwan, os wneith o adael iddo fi, un eiliad. Dyma ni, so dwi am rannu'n sgrin i unwaith eto. So dyma be fydd y wefan yn edrych fel. Ac i gyfrestru, mae yna fotwm o fan hyn, register. A wedyn fydd yna ffurflen yn fan hyn iddo chi lenwi allan. Mi fyddai yn rhoi cod iddo chi yn yr e-bost fyddai'n yrru diwedd pnawn yma. So da chi jyst angen rhoi'r cod yna yn fan hyn. Dewisiwch Customer, Client o Service User, a wedyn jyst llenwch eich gwybodaeth personol chi fan hyn. So eich enw, cyfeiriad e-bost, cyfrinair, math yma beth. Ond ie, os da chi isio, mae'n gwbl, dibynadwy iddo chi, so dydy o'm yn angen rheidiol, ond mae o'n help mawr iddo chi gael just cario ymlaen i ddysgu ynghyd â'r cwrs yma. Iawn, dwi am adael hwnna a mynd nôl i'n sgrin cywiri, os wneith o adael iddo fi. Iawn, rhannu sgrin unwaith eto, sori, byddai'n neud chi'n dizzy yn mynd o un sgrin i'r llall, fyddwch chi teimlo di meddwi. Ond ie, o ganlyniad, i orffen rydym wedi trafod y fframwaith sgiliau hanfodol digidol, a sut mae hyn yn cysylltu â'r cwrs 6 wythnos. A da ni wedi cyflwyno ein rôl wrth gefnogi cynhwysiant digidol yng nghymunedau digidol Cymru. Iawn, dwi am stopio recordio, a dwi am, dyma ni,